Obriši suze. Koliko od vas je već bilo na ljetovanju? Mi nismo obični trgovci, mi smo doktori. Ovo možete i djeci ostaviti. Nemamo deca. Nemojte me jebati, ovdje piše sin. A je li ima u taj rezort sad nudisti? Nema, gospođo, sve smo ih pobili do jednog. Obišao sam pola grada. Vidite ove ljepote. Hrvat nije mogao ovdje ući ako nije bio Srbin ili komunjara. 30.000 eura za ovo sranje, pa ti nisi normalno. To su Bruni rekli kad je uzu Zolju i stavio ispred četničkih tenkova. Aerodrom. Pedro je fin i miroljubiv džanki. Imati apartman u vlasništvu. Jako dobra investicija. Majko, došli smo ovdje da uživamo, a ne da kupimo. Jel bi dobili voucher za besplatno letovanje da smo prijavili Bepče? Nikad. Jel da te slikam svega? Molim vas, zbog mene. Ko Boga me molim. Leče pička ti materinu. Šećeru, ti možda zahtijevaš da ti promijene agenta. Sve za klijenta, šefe. A meni treba vaš ljubazni prodavač zbog konzultacija. Konobar! Ako smo dali riječ i potpisali, onda tu nema... Ko je potpisao? Ti si potpisala. Normalno prospaš rakiju, a djeca u Africi trijezna. Babo, opet se ugaš. Možete da povedete i prijatelje na letovanje, da se družite, da igrate picigin, da roštiljate. Možete čak i da im naplatite. Ko je volan da naplatimo? Prijatelj? Pa da! Daj se srce, izgubili smo se.